Oseas shete. Ora mi kier a kura Israel, e inikidat di Efrain a bini na kla, i e maldat di Samaria, pasobra nan ta trata ku engaño. E ladron ta drenta bai paden, bandidunan ta plunder pafó, i nan no ta konsiderá den nan kurason ku mi ta kòrda tur nan maldat. Awor nan echonan ta tur rònt di nan. Nan ta dilanti di mi kara. Ku nan maldat nan ta hasi rei kontentu, i e prensnan ku nan mentiranan. Nan tur ta kibradó di matrimonio, manera un fòrnu kentá dor di un panadero ku ta stòp di waya e kandela for di ora di manza e manza te ora ku e reis. Riba e dia di nos rei, e prensnan a bira malu di e kalor di biña. E tabata tene man ku hasidónan di bofon. Pasobra nan kurason ta manera un fòrnu ora nan ta yega na nan lugá di ataká. Henter anochi nan rabia ta keda sendé, i mainta e ta lanta i ta kima manera un kandela tur na flam. Nan tur ta kayente manera fòrnu, i nan ta kaba ku nan gobernantenan. Tur nan reinan a kai. Ningun di nan no ta sklama na mi. Efrain ta meskla su mes ku e nashonnan. Efrain a bira un pan buskuchi ku no a wòrdu birá. Stranheronan ta devorá su forsa, ma e no sa esaki. Kabei blanku tambe ta mustra aki i aya, ma e no sa esaki. Aunke ku e orguyo di Israel ta testifiká kontra dje, tòg nan no a bolbe na señor nan Dios, ni nan no a busk'é pa tur esaki. Asina Efrain a bira manera un palomba bobo sin tinu. Nan ta yama na Egipto, nan ta bai Asiria. Ora nan bai, lo mi habri mi reda riba nan. Lo mi hala nan abou manera e paranan di shelu. Lo mi kastigá nan konforme e proklamashon na nan asamblea. Ai di nan, pasobra nan a bai leu for di mi! Destrukshon pa nan, pasobra nan a rebeldiá kontri mi! Mi ke redemí nan, ma nan ta papia mentira kontri mi. I nan no ta sklama na mi for di nan kurason ora nan ta lamentá riba nan kama. Pa motibu di maishi i biña nobo nan ta reuní, ma nan ta rebeldiá kontri mi. Aunke ku mi a train i a fortalesé nan brasanan, tòg nan ta plania maldat kontri mi. Nan ta bolbe, ma no serka e Altísimo. Nan ta manera un boog engañoso. Nan prensnan lo kai pa medio di spada, pa motibu di nan lenga insolente. Pa esaki nan lo wòrdu bofoná na tera di Egipto. Oseas ocho, Israel ta kosechá warwaru. Pone e trompèt na bo lep. Manera un águila e enemigu ta bin kontra e kas di señor, pasobra nan a transgresá mi aliansa i a rebeldiá kontra mi lei. Nan ta sklama na mi, Mi Dios, nos di Israel konosé bo! Israel a rechasá e bon, e enemigu lo persiguié. Nan a stablesé reinan, ma no pa medio di mi. Nan a nombra prensnan, ma mi no tabata sa esei. Ku nan plata i oro nan a traha ídolo pa nan mes, pa nan mes destrukshon. El a rechasá bo bis'é, o Samaria, bisando, Mi rabia ta kima kontri nan. Te ki tempu lo ta imposibel pa tin un kurason puru meimei di nan? Pasobra esaki tambe ta bin for di Israel. Un hòmber di ofishi a trah'é, p'esei e no ta Dios. Siguramente e bisé di Samaria lo wòrdu kibrá na pida pida. Pasobra nan ta sembra bientu i nan ta kosechá warwarú. E maishi den kunuku no tin tapushi, e no ta produsí maishi. Si e produsí mes, stranheronan lo trag'é. Israel a wòrdu tragá. Awor nan ta meimei di e nashonnan manera un pòchi den kual ningun hende no tin plaser. Pasobra nan a bai Asiria manera un buriku di mondi ku ta dual rònt su so. Efrain a kontratá amantenan. Maske nan ta kontratá aliadonan meimei di e nashonnan, ami lo reuní nan awor. I nan lo kuminsá mengua pa motibu di e karga di e rei di prensnan. Komo ku Efrain a traha hopi altar pa piká, nan a bira p'e altarnan pa peka. Maske mi a skibi p'e 10,000 presepto di mi lei, nan ta wòrdu konsiderá komo un kos straño. Pa loke ta mi ofrendanan di sakrifisio, nan ta sakrifiká e karni i ta kom'é, ma señor no tin delisia den nan. Awor e lo kòrda nan inikidat. i kastigá nan pa nan pikánan. Nan lo bolbe Egipto. Pasobra Israel a lubidá esun ku a traé i a traha palasionan, i Juda a multipliká statnan fortifiká. Ma ami lo manda un kandela riba su statnan, pa esaki kaba ku su palasionan.